Нырысетӥ арзэ искусствоосъя нылпи элькун школае лыктэмъёс но соослэн анай-атайёссы понна выль дышетскон ар тазьы кенешонысен кутске. Тодмато татын улон, дышетскон радлыкен. Шаркан ёросысь Кыква гуртысь Рада Перевозчиковалэн апаез сьӧры татчы лыктэмез потӥз. Мон туж яратӥсько музыкаез, но соин ик мон татчы лыктӥ домраен шудыны. Бадӟым луыса мынам музыкант луэме потэ. Рада милям отын дышетскоз ке, со озьы уз быгаты бен кырӟаны, кызьы татын со. Татын умойгес со кырӟалоз, татын со кызьы вылань-а, мар-а, можно шуыны, кыскозы. Раскрутить карозы, можно шуыны. Туэ школа-интернатэ 16 крезьгурасьёсты но вить суредаськисьёсты кутӥзы. У нас ещё есть вакантные места, буквально два-три человечка. Очень ждём мальчиков, потому что духовые инструменты — это, конечно же, прежде всего мужская работа, выдуть на тромбоне, на тубе, на трубе. И, конечно, очень ждём мальчишек с наших удмуртских деревень и сёл. Нош со дыре туннэысен школаын занятиос кутскизы. Сизьыметӥ классысь нылъёс татын куинетӥ арзэ дышетско. Живописья урокын натюрморт быдэсто. Суредазы тылэз, буёлъёсты, интыез, ваньзэ чаклано. Милям отын сылэ ваза, фрукты, басмаос, мед чебергес адӟисько шуыса. Кык толэзьзэ пандемия сэрен, собере куинь толэзь каникулъёсын валче школа-интернат пытсамын вал. Пиналъёслэн инструментъёсын шудонзы ласянь сюлмаськонъёс вал. Теоретический предметъёсты, мон малпасько, капчигес озьы дышетыны дистанционно. А татын всё равно возьматыны кулэ, валэктыны кулэ, кызьы шудоно. Туннэ тани первыйзэ, первый урок. Али, ну, шӧдӥське, что тросэз вунэтэмын ӧвӧл. Ярослав Микишевлэн но чиньыосыз арган кнопкаоссэ капчиен шедьто на. Шӧдӥське, вить толэзь куспын пияш яратоно инструментсэ кияз кутылэм. Татын векчи кыскаса но шудыны, секыт произведениосты но быдэстыны дышизы ни. Но туж кельше солы мукетыз. Мыным кельше, ку нылъёс кырӟало но экто мынам шудонэмъя. Искусствоосъя нылпи элькун школа туэ ёросъёсысь пиналъёс понна 33-тӥзэ ӧсъёссэ усьтӥз. Пӧртэм аръёсы со пыр потӥзы элькунысьтымы лулчеберет удысысь тодмо но дано ӧнерчиос. Оскон вань, та нылъёс-пиос но соослэн радазы султозы шуыса. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».